Ihôi keu ureueng agam nyan, iya. Tapi kon yah kandong, soe cit nyang ubé buet nyang beutôi nyan lakoe mai. Kon yah droe jih, lakoe mai. Man jeuet meukawen ngon lakoe mai nyan. Meunyo lakoe nyan ka lheueh geuéh ngon ma jih, hanjeuet. Sabab jih geupeuseubut keu mai. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kami ingin bertanya tentang masalah anak di luar nikah. Wallah. Kami ingin bertanya tentang masalah anak di luar nikah. Pane cit jih? Aneuk itré langét, itu hai ujeuen. Sahkah anak tersebut dibangsakan kepada ibunya? Misalnya Zainab binti Zainabun, memang meunan. Nyoe beres, Zainab binti Zainabun, na tasarih nyoe. Ha? Zainab. Isim mufrad, Zainabun. Jamak taksir tang. Kiban cara tapeuseubut aneuk di luwa nikah, ho tapeubangsa jih, keu ma. Pakon geupeubangsa keu ma hana, pakon keu yah, hana yah. Na sidroe ureueng teukeudi Allah, keuheundak Allah, sidroe ureueng inong gobnyan hamil geuh di luar nikah. Gohlom lahé aneuk miet gobnyan, gohlom geumeunikah gobnyan ka mumè. Dudoe teungoh mumè meurumpok lakoe. Na ureueng tem meunikah ngon ureueng inong nyang ka mumè. Lahé teududoe aneuk nyan, man ayah nyan kon yah jih nyan, kon. Soe si nyan? Mai jih soe ihôi keu ureueng agam nyan? Ihôi keu ureueng agam nyan, iya. Tapi kon yah kandong, soe cit nyang ubé buet nyang beutôi nyan lakoe mai. Kon yah droe jih, lakoe mai. Man jeuet meukawen ngon lakoe mai nyan. Meunyo lakoe nyan ka lheueh geuéh ngon ma jih, hanjeuet. Sabab jih geupeuseubut keu mai. Man segala sesuatu jih pakiban nyang keu ngon mak di urusan. Ngon keuluwarga mak. Ijih puntông nasab. Ha, ijih nasab nyan geupeuseubut bak ureueng agam. Ureueng inong ka ék nan, ka ék mak. Hana ék watèe lé, ék nan tok. Nyang keujeuet até nikah jih hôi jak untuk hakim, untuk tukang peunikah jih, karena hana wali di jih, jak jok droe bak hakim. Bèk jak jok droe bak ureueng gampông. Ha.